tim ub. Tab ib pluag mov lawm rov qab los. Npaum li na. Cov mus tu, tsuav cov poj niam cov mus tu yog cov Hmoob los yeej loj hais rau nej, hais rau nej tias ib tug me nyuam yij mas ib yam tsis tau kev khau tsev kiag. Ib zaug hais rau hais tias mus aim qhov mus aim mas txhom thiab yog tias muab ceeb mus aim. Muab thaub los ntxuav kuv tus me nyuam na, lossis mus tsis tau kev kiag hlo ces muab thaub coj los ntxuav ntxuav rau seb nws puas mus tau. Cov no yog tshuab tsis no. Txiv daj kab lias. Ntev ntev lawm es nws tuag tuag. Tus no ces nws yog nim no quav yag teb loj. Quav yag teb loj. Quav yag teb loj. Tus no yog suab tshwm. Tus no yog suab tshwm na. Tus no yog quav yag teb loj. Qhov no nws yog cov suab tshwm na. Tshwm, coj los ntxuav tus me nyuam. Cov no ces nws yog lawv tus tshuaj mob taub hau a. Tshuaj paj ntaub los tab sis mas lawv tus tshuaj mob taub hau qhib. Tshuaj mob taub hau qhib. No kuj yog suab tshwm. Cov no mas cab tsib caug yom. Ua twb lug lwj kom zoo ua na. Qhov tsis lwj pem xwb. Qhov no lwj lwj tsis yom. Cov no tus dab tsi los khawb ib co. Cov no pem tshuaj na. Cov no yog na, cov no yog tab sis mas cov no mas cov thaum ub muab rau dab ntxoov, dab ntxoov qhov tsis tau qhov ncauj kiag li os. Ib yav yog yav no na, ib yav yog yav no yom, kuv yuav muab txhoov tej dub daim coj los tso rau hauv lub lauj kaub. Txhoov tso hauv no. Muaj ib yav thiab muaj twg ni. Cov muaj ib sai ne. Qhov no mas nws yog tshuaj plab kem no tab mas. Tus no mas zoo tshaj na, tus no cov poj niam kem lub hlis, cov poj niam kem lub hlis rau, es cov ib yam li txiv neej tsis kav ib yam no ub no kem mas zoo tshaj. Nej muab coj los txhoov kiag no kuj zoo. Ib yam kem nruab hlis mas muab txhoov no coj los tus no mas tej lub teb chaws tsis muaj li. Tus no kom lawv muab puag tim kem ncas tuag ne. Mus yuav ib qho plab qaib los ua rau kuv noj thiab cas kuv noj mov tag ib yam kuv sim ntuav. Tus no muab loo ntau tus lawm tus no na, thaum ub koj txiv laus haus tsis tau ib qho dej. Yus tias ua YouTube neb tias hais rau neb. Koj txiv laus haus tsis tau ib qho dej txias kiag mas nyiaj rhaub dej rhaub rau haus kiag xwb tab muab tus no coj los tim rau tus nqos nyiaj thiab coj los tim rau lub no mas muab ua, lub no yog lub tshuaj kem 7 xyoo hauv. Tus no nqa los yom. Tab lub no yog tsob lub hauv paus los. Cov yeej tsis muab cog yuav cuam pov tseg tag. Koj tsis muab nchuav tej mas nws cia mas. Muab laim nrog lub hnab mos. Mas nim no zoo li ho ua ib yam li tej tug Hmoob es nws mob mob tej tug mas nws mob mob, tej tug mas nws tsis mob kiag los mas nws cia li zoo ib yam li yus xav xeev siab xwb. Koj noj mov tag nrho ib pliag me me li yog 30 phub li xwb yus tshaib plab ntsim txhi. Tab sis mas koj noj mov rau mas tsau kiag pem yus tus kaum siab ncig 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 pem ho yav nrad mas ho tshaib tshaib khoob lug li ntawd mas koj muab tus no coj los ua kiag tim tus nqos nyiaj, yog muaj tus nqos nyiaj mas ua tus nqos nyiaj tim, yog tsis muaj mas ua yus yav no xwb. Koj muab ua kiag ib lub plab qaib rau ib lub siab qaib li ko koj noj tag nws yeej zoo kiag lawm ntag na, nws yeej tsis mob kiag na, nws yeej tsis ua li kiag na. Ces twb tau haus dej, cog pob kws haus dej mas hnov zoo ib yam li daig dab xwb, tab sis mas los mas ces ua li ntawd lawm kuj tsis paub ua cas kiag. Ib lub Zoo lawm, tam sim no kuv rhaub tshuaj npau na, rhaub tshuaj npau ces muab coj los hliv rau no, muab hliv rau no ib pliag kom txias me ntsis mam ntxuav na. Ib co tshuaj nyob hauv no na, ncho pa lug na. Muab nchuav rau hauv lub phiab no na. Muab nchuav rau hauv no ib pliag kom txias me ntsis tso mam li ntxuav na, kub kub li. Nyob zoo na, ib no rhaub tau tshuaj lawm mus ntxuav tus me nyuam txiv ko taw na. Muab los niam tso khaum no. Ntxuav tus ko taw nws mus tsis taus kev ces muab cov tshuaj pos tas kuv rhaub ntawd coj los ntxuav rau na. Muab cov tshuaj coj los rhaub kub kub npau npau, muab ntxuav no rau seb nws puas ho mus taus kev na. Cua rau taw ntev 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 ha. Kub kub me nais kub muab tso saum lub ntug thiab. Taw nkhaus li no na, txiv ko taw nkhaus. Muab tshuaj rhaub ntxuav rau los twb tsis paub tshuaj dab tsi lawm. Lob me ntsis coj los ntxuav ntxuav rau seb puas ho mus taus kev os. Txiv ko taw tsis ncaj ib yam li qub na. Koj ntxuav koj cia tsaug zog na. Sab no mas nws tsis nkhaus na, sab no nws tsis nkhaus, sab no nws mus taus. Nkhaus mas yog nws nkhaus sab no, sab no nws nkhaus nkhaus, ib yam li no nws mus tsis taus na. Nws nkhaus qhov caj dab taws no na, nws nkhaus qhov ntawm no nws mus tsis taus na. Ua cas cug nkhaus yam no ntsia cia li nkhaus pem no los yom. Me ne, txiv ko taw no ntshe cia tsis rov qab ncaj kag. Lav ncaj no ntshe nkhaus li ho. Twb zoo tab txiv ko taw no cia li nkhaus zoo li no li. Ib txwm no txiv ko taw zoo, ib zaug no cia nkhaus ib txhia niag lem cees li no es yus ntsia ces ua cas ob peb hnub ntev yus muab xyab no mas xyab tau ncaj, ua cas ib zaug no yus muab xyab kav yus saib yeej nkhaus yom. Tshuav tsib hnub tes thiaj rov qab coj mus khav ntawd kom los txog hnub xiab yig coj mus khav no ces lub ob hlis hnub xiab yig no na, ces thiaj coj rov qab mus khav na. Li na. No lawv hais tias lawv muaj ib co tshuaj nyob tom no na, nyob co tshuaj nyob tom no, kuv mus xauj lawv qhia tshuaj lov tes lov taw no na. Ua tshuaj ntau kawg tiag li os. Tshuaj ntau kawg na tas li no. Ob tug ces nce ntoo lov, me ib tug ces cai twm poob twm lov, kuv xuas cov no khwv kiag xwb kuj zoo os. Cov no kuj zoo li na, cov no nws tshuaj qus nws lub kev ntoo no ces nws ua yam ib yam lub hau cog qaib os. Cov niag ko tom tej kab tod mus hav sab. Mus hav na. Puas yog? Tsuas nyem os cov ko. Cov no yog tshuaj qus na. Cov no yog tshuaj qus tab sis mas zoo tshaj plaws nej muab tsoo tau ces nej mam li muab tsuag ib qho cawv me rau kom muaj ntsis tsw cawv rawv ces nej muab xwv sov so mam li qhwv rau. Ces yog tus nqaij tsis ntxim ces thiaj li qua zoo thiab, yog nqaij ntxim no ces zoo, kuv kuj qhwv zoo kuv peb tug me nyuam na. Kuv muaj peb tug me nyuam no npab kuv. Tus me me ntawd mas nws tseem paub tshua thiab, nws nqa ib tais tshua los.